Hai, balik lagi bersama gue Regina di Reaction. Bagi kalian yang baru gabung ke channel ini, jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Terus juga boleh banget kalau misalkan ada yang mau rekomendasi anime apa yang gue tonton bos selanjutnya, boleh di komen di bawah. Oke, sekarang gue bakal lanjutin untuk nge-reaction Tasuketsu yang episode ke-7. Jadi di episode yang kemarin itu akhirnya si senseinya itu, yang profesor atau siapa ya, pokoknya senseinya itu gurunya, akhirnya dia datang ke si perkumpulan anak-anaknya itu, anak-anak muridnya, dan dia tuh kayak minta maaf gitu karena udah ngehianatin murid-muridnya ini. Dan kemarin itu profesornya kayak ngasih tahu informasi penting kalau sebenarnya si kaisar itu bisa dilawan dengan kemampuan yang ada di si Narita ini. Dan Narita tuh juga kayaknya dia nggak tahu kalau misalnya dia itu sebenarnya punya privilege yang bisa ngalahin kaisar kan. Dia baru tahu pas si profesor ini ngasih tahu. Jadi gue penasaran sih kayak privilege apa yang Narita punya, sekuat apa kemampuan yang dimiliki Narita sampai dia tuh satu-satunya orang yang mungkin bisa ngalahin si kaisar itu. Gue penasaran sih privilege apa yang dipunya sama Narita. Oke, jadi langsung aja kita tonton. Oke, langsung aja kita tonton Tasuketsu yang episode ke-7. Let's play. Kan gue rasa dia juga nggak tahu itu pekerjaan ayahnya apa. Kenapa? Kok jadi Narita yang leadernya? 他人と関わるのが怖くってずっと一人だったべ。今みんなと普通に話ができるのも全部サネアズのおかげだべ。世界で一番大切なやつだからな。Yalah, pasti teman-temannya juga nggak mau kalau dia pergi gitu aja. けどそんな和彦にしたのはおめえなんじゃん。あんたが道を示してくれた。 Iya, lu tuh emang pantas buat diandelin kok Narita. おめえは意識が信じたやつだっていう信頼もあるんだぜ。そんな浅はかな俺にお前と須藤は。この人は俺の恩人だ。お前はその人の目を覚ましてくれたんだろ。得る命が一つしかなくて申し訳ないくらいだよ。抜け方で手一杯だった時、あなたは迷わず皇帝と戦うという道。その誓いと決意が私を強くしてくれる。動かすのはいつもあなたの言葉。私たちはサネアツでつながっている。あなたは私たちよ、サネアツ。みんな泣く暇があったらイルガレンに会う作戦とやろう。さあ早く。収容所で。イルガレンは収容所出身で。イルガレンというのがそいつの親友とかいう噂があったんだ。研究員に知られて沈静化したし。命令権の保持者がイルガの親友。言い切れる。全部の中身がわかるんならできんじゃね。の研究員が噂を流す。 Oh, orang yang kemarin itu yang terakhir yang bisa ngintip dalam amplop itu. そこでイルガレンだね。命令権の噂につながる唯一の手がかり。ように細心の注意を払って慎重に扱うと。おそらくそいつが御堂だ。複雑すぎてついていけねえ。作戦変更だ。イルガか御堂。意味が正しければ御堂の特権は相続権的なもの。
たのがイルガだったり、二人ともだったら穏便に話し合い。どうやっておびき出すの？ごぼうに協力してもらう。黒の機関ではタブーとされた罠しか。いいだろう。やっぱりここぞという時は。今夜で思い出した。先生、今夜のアナウンスで皇帝の居場所が絞り込める。現していますね。須藤によると、そこには2つの法則性があり、区域次第で2つか1つに絞れるらしい。これまで通った区域を書き込むとこうなる。隣り合ってる。時計回りに渦を巻いて移動すると推察している。そう、杉並から練馬と中野、江東、太田から目黒、世田谷。なんか外側と内側って感じだべ。外側なら足立、どちらになるかで法則が決まる。2箇所。ええ、すでに通った中野区は内側になるし、来ることができないことになる。複数の区に面している。Gua agak bingung, gua agak bingung. 内側、外側、その次という順番で回ると、それなら全部の区を通るわ。そして終着点が対皇帝の切り札の持ち主を探しているからだ。収容所の研究員の足取りをたどると成田の事故に行き着く。切り札を排除するために持ち主である成田に接触しようとしている。俺を誘導するためということですか？だの持ち主にしかさせないと考えてな。強烈にあると気づいている奴はごくわずかだろう。命令権の持ち主が死んだんだよな。命令権使って会いに来いとか言わねえんだ。保持者は生きている可能性がある。倒せるはずだし、皇帝側についているとしてもどうして使わないの？以外に私たちを殺す方法ないってことよね。イルガか御堂に聞くのが一番手っ取り早いってことだな。ってるぜ。つっても採血はねえけどな。電気、水、電波が生きていることだ。多数決を行うため、水は当然として生きるためってほどでもねえよな。セキュリティシステム。そして Jangan-jangan selama ini dia kayak ngawasin semua orang yang ada di sini dong. 現在、東京の電力の大半は品川火力発電所と自家発電設備があったとしても、2カ所の発電所を不意打ちで停止させれば皇帝の居場所がつかめれば具体的な作戦も立てられるはず。決まったぞ。メッセージ。神奈川って意外と遠いね、てっぺいちゃん。ありません。大山、偉い人がいるもんだね。へえ、レジスタンスね。いけないけどね。これはかなりのところまで来てるっぽい。明日の区域は荒川区です。千代田区、
ちめのてっぺいちゃんらしいおへやぞちゃんが生きてたら俺の考えも変わってたのかな。どんな特権利でも俺は絶対に使わない。 Apa Tepe-chan? 使ったら悪事を暴いてやる。正義は必ず勝つんだ。勝つような世の中だったら無意味だなんて思わなかったよ俺は。大量の偏見で正解という虚像を作るだ。やっぱり正義なんてなかったって。携帯いつも手元に置いてるはずなのにここで死んだってことか。しないってことは回収できてないと考えるのか筋。 Ya gue agak bingung deh sama si Kaisar ini. ミドを出し抜けば大手だと思ったのにな。俺に何かあった時のためにこのメッセージを残す。てっぺいちゃんの声だ。このメッセージはレンに当てる。お前がこのメッセージを聞いてくれると信じてる。俺が好きだったものの中を調べてくれ。何かがあった時はもういいよな。なるほど、そういうことか。てっぺいちゃん、あれか。の接着面を分割。 Itu amplop isinya apa? Ituannya, hak privilege-nya. レン、もうこの一番の便箋が無事である限り。 Tuh dia kan yang punya hak komandonya, temennya si Ren ini. Berarti dia udah mati dong. 俺はお前を信じて全てを託す。番に書いた命令は順番に。たらどうするつもりなんぞ。目が見えないのにこんな。なんてば生真面目な割におバカさんぞ。ちょっと構成しちゃうかも。どうしようかね。手を倒して多数決を止めます。 Apa dia mau gabung juga sama Narita? 一番ふさわしそうなやつが。誰にも渡さない。死ぬまで守るよ。てっぺいちゃんの正義、つなげに行こうか。 Gue harap dia jadi baik ya dan gabung sama Narita dan yang lainnya. あのメッセージを送ったのは。けど皇帝じゃないわよね。メッセージを映し出したのよ。私の権利。皇帝を倒す。 Mereka juga nggak ngasih tahu yang sebenarnya ya. 俺たちは皇帝を倒せるならと藁をもつかむ思い。 Mereka nggak percaya pasti sama anak-anak. Lah, itu kan yang si itu tuh tadi, yang rambut ungu ini. Padahal itu bukan punyanya dia. 俺の特権、物理操作権だ。がある。足りないの。 Harusnya tadi Mido tuh yang rambut ungu tadi. たちのような勇者を待っていた。 Ini nah, yang Mido yang rambut ungu ini. 信じるぜ。信じるしかねえ。
その具体的な作戦はあるのか。安全な特権利の有無も関係ない。補佐が一人欲しいんだ。参謀補佐。誰か立候補者はいねえか。はい。 Pasti Mido. ini Mido kan namanya kok nggak salah ya? あんたに決まりだ。この先の屋上まで行って待機しててくれ。心配するな。このビルは安全だ。索敵できる仲間が見張ってるからな。Apa dia udah tahu ya sebenarnya rencananya? 黙って歩けよ。ミド。Apa dia kenal sama Narita? Tuh kan dia kenal. Oke, jadi tadi kita udah lihat episode ke-7 dari Tasuketsu. Gue sebenarnya ada bingung sih sama aturan permainan si suara mayoritas ini, kayak soal hak privilege-nya si Kaisar sama yang komando itu. Berarti sebenarnya komandonya itu yang temennya si Keren itu tadi bukan sih, yang si Teppei-chan itu, atau bukan yang punya hak komando, atau dia kaisar, atau gimana sih? Gue bingung deh, sumpah. Sebenarnya jadi kaisar itu siapa, gue masih nggak tahu. Ini nih benar-benar bikin kita mikir banget, sumpah. Walaupun gue kayak nonton udah serius, gue masih tetap nggak paham. Jadi semoga aja nanti di episode minggu depan gue bakalan paham maksudnya apa, dan semoga aja nanti mereka semua ini bisa kayak ngelawan si Mido ya, biar si Mido nggak macem-macem. Oke, jadi segitu dulu aja. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa untuk di like, share, dan subscribe. Sampai ketemu lagi, bye-bye.